Nihin ah Pathian bia chimnak caan ka hmuh cah tampi ka lawm. Pathian nih damnak a kan pek. Biakinn chung rat khawhnak thinlung zong a kan ngeihter. Nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Nizan ah khan Matu nih biakinn thar te biakinn an cawk i a inn number kha 75 a si. Cun 10th Street ah khin a si. Biakinn on an ka fial i te e te ka va kal nazi 12 ah. Anmah kha Indiana Matupi Baptist Church an ti. A rak ngeitu hna kha Mirang an si. Minung 400 500 tlum ding khi si. Atu Matu member kha 220 hrawng an si. Mirang cu an ṭumchuk lengmang i an pastor pa, Pastor Paul ka hal tikah member 25 lawng kan tang. Nutar patar lawng te kan si, kan biakinn hi kan zohkhenh kho lo. Matu nih an kan cawk caah Pathian nih thluachuah ko hna seh tiah a ti. Ka lawm ngai. An chimmi pakhat ICBC cung i lunglawmhnak an pastor nih a chimmi cu an pastor cu Reverend Robert Biak Biak Cung, sorry, Robert Biak Cung a si. A chimmi cu mah hi biakinn cawk ding ah hin ICBC zong nih tangka nan kan bawmh a ti. Cun a dang biapi ngai chimmi cu Matupi khua ah ZBC nih Bible sianginn an sak i sazate umnak zong um lo, library zong um lo tiah Matu lei nih ICBC kha library kan sak piak ko tiah kan rak in nawl hna i tangka dollar 35,000 in an kan bawmh. Paisa nih a zat lo i kan in hal ṭhan hna i dollar 15,000 an kan chap. A dihlak a tang dollar 50,000 hrawng. ICBC cungah chim cawk lo nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Pathian in thluachuah hna seh ti a chim. Le ka lung chung i duak ti a chuakmi cu mi kan bawmhnak mi hi tam ngai tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw pumpak in kan i lawm tuk ti a chim khomi hi an um set lo, an tlawm. Matu an pastor nih khati a chim kha keimah sin lawng a chim lo, nanmah sin ah a chim tiah ka ruah caah nan sin zong a chim ka duh ngai. Mi kan rak bawmhmi hna hi midang caah zeitluk dah san a tlaih ti kha an sunlawih ngai ti kha ka van chimh duhmi hna a si. Nihin i Bible cachim Bible Bible kong Pathian bia chim ding Bible ca kaa thimmi cu Korin kuat khat a hme pahnih a ngan pahnih a hme pakhat in ka rel lai. Korin kuat khat a ngan pahnih hme pakhat in panga tiang. Ka u le ka nau hna, nan sin i Pathian biathli chim awk i ka rat tikah khan biathluan sausau le cathiam sang pawl i nih an hmanmi bia kha ka hmang hna lo. Zeicahtiah nan sin i ka rat lioah khan Jesuh Khrih le vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khaan kaa tim lo. Kan cawnpiakmi hna le ka phungchimmi ah khan nan lung aan pemhtu hna cu minung fimnak holh dawhdawh kha si loin Pathian ṭhawnnak tu kha a si deuh. Cucaah cuka cun nan zumhnak cu minung fimnak ah aa bunhmi a si loin. Pathian ṭhawnnak in aa bunhmi tu kha a si. Mah kha khan a laifang pahnihnak a chimmi cu Jesuh Khrih le a vailam tah a vailam i an thahnak kong dah ti lo cu a dang zeihmanh ruah le khan kaa tim lo ti khi si. Mah khakha Paul nih Rom cakuat a ngan pali hme 25 zong a nolh ṭhan. Zeitidah tiah amah cu kan sual ruangah thihnak ah phakter a si i Pathian he kan i remnak hnga ding caah nunnak ah thawhter a si. Jesuh Khrih vailamtah dah ti lo cu chim awk ding ka ngei lo a ti. Paul nih kei hi Pathian zaangfahnak in kum 50 le kum riat leng phung ka chim lengmang ve cang. Zarh fatin dengmang. Chim awk a um peng ko ka khuaruah a har. Le a bik in vailamtah kong hi keimah te zong nih ka chim len ve tiah ka ruah. Sinain a dih bal lo chim awk khi. A kau, a thuk, a sang. Ni thaizing ka chim laimi ding zong hi a tlawm te hmun hme te zawn te khi si ko lai. Vailamtah ti duhmi a tampi khi ka ti kho lo. Veikhat chung chim ca tawi te hmun te caan hme te chan hme te a ti can a sullam hme te lawng khi nihin an chim ka tim. Mah cu zei zawn khi dah si ti ahcun Bawi Jesuh Khrih hi zeicahdah vailamtahnak hin a ṭum ko lo ti khi ka ruat peng. Vailamtahnak in rak ṭum seh zeidah lawh hnga ti hna khi ka ruat ṭheo. Zei nih dah a tlaih peng vailamtah ah? Bawi Jesuh Khrih a nunnak, a thihnak, a thawhṭhannak ka ruah tikah a tawinak in cun cu bantuk nun cu dah, cu bantuk thih cu dah, cu bantuk mi dawt cu dah ti khi ka duh. Mirang holh cun what a life, what a death, what a love. Bawi Jesuh Khrih caan tawite a rong nung i mah cu chung i thil a tuahmi khuaruahhar a si. Zei he dah ka tahchunh te keimah tein cu ka tahchunh ṭheumi cu arfi zuang kan ti. Zanṭim ah khin arfi khi a zuang i a ceupi kha zuang i a mui ṭhan. A ceu cu a tawite nain vawleicung khua cu mah cucu kan hmuh dih. Bawi Jesuh Khrih hi he zungzal in a rak ummi sinain vancung kai ṭhan i caan tawite khi kanmah sinah arsi zuang bantukin a ra i mah kha caan tawite chung thil a tuahmi kha khuaruahhar si. Arfi zuang bantukin caan tawite a kan hmuhter. Mah kha chung i thil a timi kha khuaruahhar si. What a life, what a death, what a love. Zeitluk nun dah, zei bantuk thi dah, zei bantuk mi dawt dah. Ruah lengmang tikah a dih bal lo. Vawlei tuanbia kha bantuk minung an sem bal lo tiah ka ruah keimah te nih cun. You never saw a life in the history of the world like his. Amah nun bantuk vawlei tuanbia chungah kan hmuhmi um lo. Tawi ṭung khuaruahhar si ṭung. Mah cu a khuaruahharmi vialte lakah cun kan hnulei zarh ah April thla ni 17 ah a thawh ṭhannak kong ka chim. Nihin cu May thla nikhat ah a thihnak kong chim ning lak ka duh. Bawipa thih kan ruah caan si ti ṭung lo nan ti lai. Sinain a thawhnak ka chim i a thihnak zong ka chim rih lang tiah keimah diriam ding ah ka duh. Pathian nih a ka fialmi si rua tiah zong ka ruat. Cucaah a thih ning hi khuaruahhar. Jesus and his cross Bawi Jesuh Khrih a vailam nihin chim ko hnek ning ka ti. Zeitindah vailamtah i mi thah hi zeitindah aa thawk? Ahodah a thawk? Zeitik ah dah an thawk? Zeiti zei bantuk na mi an thah ṭheo? Van ruat ta sila ka duh ngai. Vailamtah i thah hi a thawktu cu Persia an si. Persia cu atu i Iran timi khi an si cu. An thawk cu AD Bawi Jesuh Khrih chuah hlan AD si lo BC Bawi Jesuh chuah hlan kum 500 le kum 22 an thawk. Vailam tah khan thawk. Zeitindah mi an mi Iran ve Persian pawl nih an thah hna ti chim ahcun sau tuk lai. A herhmi tete pakhat pahnih ka chim hmanh lai. Vawlei cung ah hin mifim an a phun an tampi Greek mifim phun Socrates, Plato, Aristotle an tampi mifim. Greek mi hna nih cun vailamtah an duh lo. Vailamtah i mi thah kha mihrut rian a si. Sihmanhsehlaw Rom nih cun an duh ngai, an thah peng hna. Cun a Greek siangpahrang pakhat lala nih cun BC 321 ah silo BC 331 ah Alexander the Great nih Phoenicia khuapi Tyre timi a tuk i rili chung i a ummi tikulh par ah an khua cu si kaw rianrang in a tei kho lo i a thin a hung tuk Alexander the Great cu. Mah kha Phoenician, Phoenician city uh, Tyre sung i a hnu bik i a tlaihmi hna minung kha ralkap thong hnih nikhat ah thah hna. Vailam ah tung thong hnih a but, ralkap thong hnih nikhat ah thah hna. A thin hung tuk i. Vawlei tuanbia kha bantuk muichia tam lo. Nikhat i thong hnih vailam thah cu a um bal lo. A tuah. Cun anmah Judah mi la fawn fawn nih cun Judah mi lakah Bawi Jesuh chuah hlan AD 71 hrawng ma si lo Bawi Jesuh chuah hlan BC sorry Bawi Jesuh chuah hlan za le kum hra hrawng ah anmah Judah mi siangpahrang Johannes Janus timi siangpahrang Judah siangpahrang a chuak i amah a duh lotu Pharisee pawl kha Pharisee cu nan theih cu Pharisee pawl kha Jerusalem khua chungah minung 800 vailam a thah hna. Ah, Judah phun ah kha bantuk um bal lo an khuaruah. Greek nih an thah vailam in Judah mi hna zong nih an thah vailam ah Rom zong nih an thah hoi. Rom i an thahmi lakah muichia bik pakhat kan chim rih hna lai. Bawi Jesuh chuah hlan kum 71 hrawng ah Rome General Cassius Cratus timi a um. Spartus timi he an i doh. A phunphun khat Spartus. An i doh ciammam i a fawi lo. A tei rianrang a tei hna lo. Sihmanhsehlaw a hnu bik cun a tei hna i ral a tlaihmi vialte kha Rom khua a hruai hna i Rom khua pawng Appian Espian lam timi pawng ah lamtlang ah vailamtah tung ca phun a phun a phun minung thong ruk a thah hna vailam ah vawlei cungah muichia bik. Mah cucu Bawi Jesuh Khrih chuah hlan BC 71 ah. Bawi Jesuh Khrih chuah lai hrawng chuah hnu hrawng hi vailam in mithah kha vawlei mi nih an tuah ngai. Muichiat sem si, muichiat. A muichiat bik caan hrawng si. Bawi Jesuh Khrih a ra ve. Arfi zuang bantuk a si pa cu a luat ve lo. Luat lo. Ramdang lawng ah hin mithah hi vailam mithah hi si rua kan ti rak si lo. Ka kawl ve tikah Kawlram zongah vailam thah rak um ve. Bodo Phaya timi um. A chuah kum cu kum 1782 hrawng a si. A thih cu 1819. Mah kha caan ah khan William Carey fapa Indian missionary Kawlram a ra i AD 1800 in 1812 tiang Judson a phanh deuh hlan tiang kum 12 chung missionary a ṭuan. A ṭialmi cu hi si. Kawl siangpahrang nih vailam ah mi a that i voi thum ka hmuh a ti. A min Bodo Phaya cu a cial lo nain a hmuh caan ka tuah tikah Bodo Phaya caan a si. Ka chim ah hin nan tuksum sual lai ti ka phan nain van ti ko ning tuksum lo tein a timi cu vailam ah an thah hna tikah thirian an khenh chih hna. An hmur an tan. An hna an hleh. Kawlmi nih kan rak tuah cu. An ka hi tin nam in an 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 ai an hna tiang. A hnu bik ah an paw an rai. Zoh a har ko. Veikhat ah minung pali ka hmuh, veikhat ah minung paruk ka hmuh, a vei hnihnak, a vei thumnak pali ka hmuh ṭhan. Ei, Kawlram zongah vawlei cung muichia bik vailamtah kan rak tuah ve ko ṭung. Cu bantuk cu kan Bawipa a kal vemi vailamtah cu a si. Vailamtah an tah hna tikah Roma cozah nih an tuk hmasa hna. Atu tu hi ralkap a ṭhawngmi an si. Mi tampi cu an tuknak hmun ah an thi. Vailamtah an phanh hlan an thi. Cheukhat cu mah hngal loin vailamtah lurung lulu tlang te an kal hna. Zaho ka si ti hmanh an thei lo. An hon tar hna cu an thi colh. An tuk hna kha The Passion of the Christ bioscope nan zoh si ahcun zeitluk in dah Bawi Jesuh Khrih an tuk ti kha nan hmuh. A thi pet lengmang an tuk kha. An kalter hna Calvary tlang lei ah anmah vailam an putter hna. Cil an chak hna, an bek hna, an chuih hna, an lamh hna, fung in an tuk chih hna. Mah cu Pathian Fapa kal ve ko. Luruh tlang an phanh tikah thir in an khenh hna i mah kha an thir kha a tawite si lo le mah panga le pasarih kar a si. Thir in khenh hna hin pakhat in pakhat an ke pahnih tin pahnih an thuai an kenh khenh hna. Mah cucu Bawi Jesuh zong an tuah ve. A cheu cu Calvary tlang ah an thah hna, an thlai hna ni an thi. A cheu cu niruk hna an nung, an thaw chuah rih. Zeicahdah cheu an thih rianrang ah cheu zeicah niruk tiang tiang an nun kan hngal lo. A cheu cu Rom cozah ralkap hna nih rianrang an thi hna seh tinak ah an ngal khi an tuk kiak hna. An ngal an tuk kiak tikah an pum khi tin tla kaw rianrang in an thawn chuah kho lo a thi ti si. A cheu cu mei a tang an an mei an an, an khangh i meiphu pi an tuah i a khu khan an thaw chuah kho hna hlah seh tiah an thah hna mi hna zong. A cheu cu rianrang a thi hna seh tiah fei in an hna kan sunh hna. Mah cu bantuk cu kan Bawi Jesuh Khrih zong kal ve. Sal an si ahcun ahohmanh an, an phum phung si lo, phumtu an nei lo, sal cu. Cucaah an vaitlam cungah an i thlai peng ko an ruak kha zu le va nih a thut a man tikah an rei lengmang. Phumtu ngei an si ahcun Rom cozah sin ah a khuan an lak i nawl an lak i an phum hna. Cucu kan Bawi Jesuh Khrih cu phum a hlawh. Bawi Jesuh Khrih ca ka ruah ṭhan ka ruah tikah hin zungzal in hungmi Pathian i fapa a si. Mah cu zungzal a hmunmi fapa cu Jerusalem pawng Galilee hrawngah vawlei hmunthur lakah a ke in a kal peng ko. Motor um lo, cawleng zong um lo, a ke bak in kal. A ti a hal. Vailam cung zong ka ti hal. Ti hal bal lo Pathian fa cu a ti hal. A thi bal lomi fapa can thihter. Mah te ngan 26 cun zei ti vailam i aa thlai tikah ka lungre a thei tuk hringhran thih tlak a si. A lungre theih kha a har tuk hringhran thih tlak a si. A pa sin i zungzal a ummi ko kha ka pa, ka pa zeicah nan ka kaltak? Kha vialte kha zei ruang ko ahcun dah ti ka ruat. Zei ruang ko ahcun dah? Lamdang a um lo maw misual khamhnak ding lamdang zei tal um lo maw? Pathian nih lam a hngal lo maw? A fapa cu ti tuar cu ka ti peng. Lamdang um ah Bible ca nih a kan chim lo. A harnak hi taksa har, a cung ka relmi vial taksa har lawng te. Taksa har lawng si lo, thinlung har. Zeicah thinlung a har? A sual lomi kha sual an puh. Bible ca nih Jesuh Khrih a sual lo ti hmun nga fiang tein a chim. Amah zong nih ahodah a sual ka puhtu cu nan si cu ka sualnak ka kawl khotu nan um maw a ti rih. Asinain sual an puh. A sual tlangbawi le cawnpiaktu saza zong nih a sual thi seh an ti. A taksa har, a thinlung har, a thlarau har zong a thlarau har zei a si. Deuteronomy ngan 21 hme 20 ngan hme 23 ah thingpar i aa thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si ti ra. Pathian chiatserhmi ah a cang hoi. A thlarau nun har zia. Taksa har si, thinlung retheih si, thlarau har si. A pit tawp. Cun Jesuh Khrih thingpar aa thlai lio ah hin tukforhnak ra hoi aa chokmi Jerusalem khuapawng si kaw luruh tlang cu aa chokmi paoh nih zei an ti? Pathian fapa na si ahcun nangmah i khamh kun ngat an ti, an auh. Tlangbawi upa le Baibal cawnpiaktu saya hna nih Israel siangpahrang Messiah na si ahcun atu hrimhrim ah hin vailam cun rong ṭum tuah sehlaw pei kan hmuh hnga i kan zumh khawh hnga cu an ti rih. Ralkap hna nih zei an ti? Judah siangpahrang na si ahcun i khamh kun ngat an ti. Vailam an, thi, an, an thlai ve mi mifir pa nih zei ti hoi? Messiah na si kun lo, na si kun lo maw? Nangmah cu i khamh law kannih zong kan khamh ve ngat. A ti hal lawng si lo. A vansan tuk ah ka Pathian, ka Pathian zeicahdah na ka kaltak ti au rih. Midang i forhnak a ra. Amah i a theihmi le a hmuhmi cu zeidah si rih hoi ti ahcun khati aa thlai lio ah khan hnemtu va ra sehlaw a pa nih ka fa na thi i kan theih ko dawkaw kan umpi ko dawkaw ti sehla ka ti ṭheo. A ti lo. A pa nih a hnem lo. Dai khep in Pathian a um. Zeicah Pathian a daih ka ti ṭheo. Zeicah a daih? A zultu an zaam dih ti a theih hoi. Ahohmanh nih an bawm lo. Ahohmanh nih an hnem lo. A langhlat te zong an zoh lo. Cu lengah cun a zultu pakhat Iskariot nih a li a phiar hoi. A zultu lak an chairman Peter nih ka theih lo ti hoi. Kha bantuk ka hna cuang dih, phan dih. Kan hnu zarh i Pathian min rami cu thluachuah si sawlaw ti a au lengmang mi a thong hna kha pakhat hna an au ti lo. An dai dih. Amah te lawng a tuar. A hmuhmi cu a von zohchuk tikah vailamtah cung par i a von zoh tikah ralkap hna nih a angki dawh te cu camcawh fung an zuh. Ngakṭah fa bang hnemtu ngei lo. Van le vawlei karlak ah amah lawng aa thlai. Chiarsetmi ah tuah a si. Cu rilmal cu ka ti ṭheo. Cu rilmal cu ziah vailam cun a ṭum ko lo. Zei nih dah a tlaih? Vailam i a phanh hlan ah hin An hawipa pakhat nih naam aa zuh riangmang i tlangbawipa hna kha cat ko na sah. Bawi Suh nih zeiti na naam cu a kawng chungah than ṭhan ko. Ka hal ahcun ka pa sinin vancungmi bu 12 a kuat ko khawh ko hna ti na thei lo maw? Bu 12 kha kan Bible ca bu 12 timi kha zeizat dah an si? Mirang holh cun Greek holh zongah 12 legions ti si. One legion cu thongkhat le thong 12. Bu 12 a si ahcun thong 12 in karh law thong zakhat le thong 40 le thong li an si. Ka pa sinah hal ning law a vancungmi in keimah tlanh kamh ve khamh dingah keimah ṭanh dingah ralkap van ralkap thong zakhat le thong 40 thong li an phan kho ko dah kaw na hngal lo maw? Sinain mah cucu a hal lo. Mah cucu a hal lo. Zei nih dah a tlaih? Nihin ka chim duhmi cu dawtnak nih vailam ah khan a tlaih peng. dawtnak nih vailam ah khan a tlaih peng. Amah bia Johan a ngan 15 he 33 mi nih a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeih khawhmi cu an ca i a nunnak pek kha si. An ca i a nunnak pek kha si. Dawtnak pitawp phak. Mah cu nih cun a ṭumter kho lo. Dawtnak nih Calvary tlang ah khenh ka ti duh. Dawtnak nih vailamtah tlaih a ṭumter kho lo tu ca dawtmi dawtnak si. Cucaah amah bia zong van ruat ti law, mi fapa vawlei cung ah ra, mi tampi an sual in tlanhnak caah. Paul nih Jesuh Khrih cu kan sualnak tlanh awkah Kalvari tlang ah a thi. Mi pakhat nih a hawikom a dawtnak a ngan bik a langhter khawhnak cu an ca i thih kha a si. Cucaah Bawipa dawtnak a theimi hna kan caah cun luruh tlang kha aa dawh ko. Hla an sakmi The Old Rugged Cross kan ti ṭheumi cu vailamtah cu ka tlaihchan ko kan ti kan sak kha kan mawh lo. Midang nih an sak duh lo zongah a theimi nih sau sih. Solo an sak cang ka theih ṭheumi cu Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak, Sinai tlang ka thihnak, Calvary tlang dawh ka nunnak. Cu vailam ah Jesuh nih ka sualnak vialte le ka sual ṭhan ding vialte a ka ngaihthiam dih. Mah khakha mizapi nih an sa kho lai lo. A chung i lutmi a theimi nih cun sa kho. Jesuh Khrih le a vailamtah. Paul nih hi dah ti lo cu chim ding ka nei lo. Nan nunnak cio ah kan nunnak cio ah mah cu siseh law Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin a ṭhawng, a ṭha, aa dawh deuh hnga. Nihin kan hman laimi zong hi mah cucu si Bawipa zanriah. A ngaitu vialte Pathian nih kan caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.